chesamode assembi e beka fa wo ho a one e fa wo tribe ho de enti so ahwe your tools mienu. Listen to me, tools mienu na kwasea mpanyini dwedwentwie ayodo man ne gabi na ne hune pafu se lupreta ne ba jimi turumu Kevin Taylor no o yusu sesi a oya no aka ai yen tafo no sesi ye be defending tafo no se na kufu ado betena so na we ye na dwen se wo si cathedral na se mo NPP fo mo kama no tuma timi busa se Ghana fo nyina ye NPP fo se Ghana fo nyina ye NPP fo a enko enye binum amoma nkoto aba amamo onipa kasa wo jimi mu se na wote ho ai mo so obekọ no ya monko na monkohwe Kevin Taylor ho ne page na se meduru ho no se ya na me ama ho se one more me ye problem yetimi ba kobo Asante fodin. But I want to tell you today say yenuanom muslimi eba religion muslimi fo ene toso biem yenuanom ntafo me say ye can Ghana problems so ntafo one of the biggest problem e Ghana dentia majority of them madwenen ketenkete sa akokɔ clitoris and did demutim majority of ntafo sirimufo majority of them about 98% of ntafo madwenen ketenkete sa akokɔ clitoris and did that madwenen nti magimi a ye kan asem bia na mudi so yo mo nwene asala mato aba. Memoa kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wuche. Se we your first time and your pomodia subscribe. Mia notification is to send you anytime bia ye di video betumo no. One son sabe kan wenye bia ushe via comment fa ho. Chire wa dwen efa video no mo busia like video no na share e mo bia nso nya binhwe. Medasi bebre. Ebusia Ohene David ebusuafo ni buafu Ohene David ni buafu a me say want to be emane Kevin Taylor na ebusuafo edien ana Kevin Taylor aya chese Ohene David waso ni mu a want to be emane ne sa o se Kevin Taylor akoka asem bi say Hajj village na President John Dramani Mahama wo ba besi no obia obekasa etia bia no wo ye jimifo obia obekasa etia Hajj village no bia wonim nyansa ebusua eno na Ohene David say Kevin Taylor brahanum ene ebusua yesi ensuo bowo akasa ye den apo papa me say watutu bia mani Kevin Taylor ankasa nye onu kwampo President John Dramani Mahama waje ne de Muslim say wo Ghana abusua omu nyina o ma heden wo maji wo mu de Kevin Taylor sin na no odin a ene em say Ohene David wo ye too much me say eye fire ankasa na Ohene David war fire ebusua o say wo Kevin Taylor wo sane wano egu former president Nana Akufo-Addo wo sane wano egu ne so didi na tem all because say o pese John Mahama wo ye den oba back to power ana nyame adom wotumi aden aba back to power na so oba power na ade a ye hwehwe se obeba abaye no enoma enya de se nanado eye ya amanfo born echi no aye nim se John Dramani Mahama oba back no de wo besisa no mamu no the same thing anono so oba eden oba abaye na se ebe ka wosi mo obi anye den enkasa mfa ho abusua mo de mumien covid na me say ano hye Senye da munim no me dini da so ye Ohene David me nsoso nsemfo ne nkwasasem so me na me yamutu amenya kodro matafa me fancy no moja mdoja ne dumoja ne wagimie ontumi ntie David program ne bi age mo amadwen bie na eda hot say 16k pictures and as a 10G network yamfa dwumede ne nhyase wo hanom na waba me mo akwa aba ahwenepa thank you welcome obi a wo ha bia ma mo akwa aba Isaac Kofi Esel mahomu nyina mo ha se mo tesen nkwase asem ne mwade ne jimi sembi amenkote a se odwendwentwie kwase ampanyini ayodo manhene gabi kwase ampanyini na ne hwene pafu se lupretai ne bagimi na oware Israel outcast Melissa ya to no pehwi wo Israel mo because ye dwamamoni ba
time our bag Ghana NDC for dino we passing my MPP mo dino we ya ne twa bonus so no hu be on fanfa na odikoko we Kevin Taylor so de echichira wale so ano no kwase ampanyin ne te honom se ye si Hajj village mbacho bolove no so mame ye si Hajj village e de amanye nuanom muslimifo obi obesole obekasa etia muslimi sa ade na ye yamamu no yenkono tie ni obekasa e de etia sa Hajj village na ye besie no sa na tie nyanwanwa me ba mekire mu nie ntie ensese wo de wo huma political party no any politics no party no eni wo machi abrochire you can choose any leader you want and ya me na oka say oba Germany o de opa di AFD echi opa akona kodi CDU echi opa akona kokodi ahwanfo echi party bi abedi echire no ya yen hihye de ato Germany hadada enkwala katu ya yen twemo me pa cha mo benefit mo beje adwuma bekoso oyin oye adwuma bosome wakatu ya nkam obi amfa wo fifire ni saa hihye ne da krom hadada enti sebi mpreduasa nie ni tie wuo empo eba be di Germany fo so a obetumi amomo bibi no akọ na arehosem ne say to enra me ba be kire mo Olaf Scholz a odi yanim after Angela Merkel ekoye no wo hwe Olaf Scholz benefit e ode ma Ghana fo a mofiri mukuru ahodo mu betena ha ye tuamo ne mo maka COVID-19 ye ma mo COVID-19 relief esama mo benefit ahodo a yenka who is John Mahama no a ono no even President Akufo-Addo tiso ya bone chief retire meme bie me page bc ne say Ghana ehia sesaye time na Akufo-Addo tiso eno nti masa mame kan asem kire wo Ghana nyem nkramofo mo dia wo ye kramoni na wo ha me ka kire wo plain ti asem na me ka kire mo no Ghana nyem nkramofo mo dia mo jana kwa siampenyi ni dwedwentwe we because of the political agenda nti adenya mekasama NDC we have to protect NDC kwa siampenyi wo there you have the right to speak about somebody's father awono no edi anim because of akwenya na aba ama na ono abedi anim no ama wonso akwenya se kasetia no because there is freedom of speech e Ghana eno de wutumi gina mu wudi Akufo-Addo atem di obibia atem esan say ye o right nti opesa o kire me se ene Mary Adedua meche mu nyina ya to aba ma John Mahama de odi nkwasasem di moade onipa nkana no ntum e ma ne nkasa kwasasem bi obedi ni kwan obefa so obebu na mamuo no aden a ye frɛ ebinum NPP fo nti what about those some people like us or like me meme de so ye NPP so ye den no ma ba Akufo-Addo achi ya de aba be si ne ya wafira konwa so yi eno oni hobiem ti I have to switch nti wo pese o kire me say Ghana ye nkramofo nko adea nti se obi ye ne political ayi na se Akufo-Addo time ne NPP fo so ligina na nye ye ne ye ka kire mo say NPP ene NDC ne sa na omote se yo maban ne teso a ade bia NPP be ye no ohun se bone se NDC so ne teso a ade bia ne political party be ye no ohun se ye bone na omo amedi omo ho ya okese ye nuanom nkramofo no bi ne ma mo Ghana mo nsuanya asaw na mo jimi no dɔɔso ye nuanom nkramofo no bi na mo Ghana no ti asɛm na meka kyerɛ mo no mo nsuanya ansa na mo bi mo jimi no ayeye aboro so enya afi ne ba betena se ne asoso mo so jimi no dɔɔso dodo jimi no nkramofo no bi na mo Ghana mo jimi no dɔɔso dodo majority of nkramofo mo jimi ama mo jimi no ye de toto ho hwe ho enyi uyi out of 100% nkramofo about 98% ye moa na emugu Ghana ho kwasia you see Hajj village mawa na o man school no omko no omde da from no megai ko you see Hajj village mawa na wo makwan o monam so aka etiti o muti na mpacho na ejai you see Hajj village mawa hospital afofuafo tantan any bad or the saying health system na e wo Ghana na ukọ no ma kofie ko system na e da ho moso dabia nkramofo ekoye ba ye mutumi nya sika komeka mujimi munya sika nhwe mo ma
Oye kremonia, you have to learn something. Mo jimi dodo. Mo ye moa dodo. Mo nya kwa sia we no aba betena se. Ai. Ya can't tell mo. Ya just say or the religion o tenka se nipa ne de ne self utrum because of o religion ti. Or the say no tunum. Or the say Kevin Taylor de say no mutunum. Hey. Mesinya sas this time round here. Na menim say wo majority of nkramofo amo ye moa say wo Ghana ho. Ene ekokoko fam pepefuo binom so. Chesamo de asem bi e be kan fa wo ho a one e fa wo tribe ho de. Enti so ahwe your tools mienu. Listen to me. Tools mienu ena kwase mpanyini dwedwentwie ayodo man ne gabi na ne hune pafu se lupreta ne ba jimi trumu Kevin Taylor no o yusu sesi a o ya no aka ai ye ntafo no sesi ye be defending tafo ye be defending tafo no se na kufu ado betena so na we ye na den se wo si cathedral na se mo NPP fo mo kama no tuma timi busa se Ghana fo nyina ye NPP fo se Ghana fo nyina ye NPP fo a enkwe nye binum amoma ankoto aba amamo onipa kasa wo jimi mu sei na wote ho ai mo so obekono ya monko na monkohwe Kevin Taylor ohu ne page na se meduru ho no sei ya na me ma hu sei one more me ye problem yetimi ba kobo Asante fodin. But I want to tell you today say yenuanom muslimi eba religion muslimi fo ene toso biem yenuanom ntafo me sei ye can Ghana problems so ntafo one of the biggest problem we Ghana dentia majority of them madwenin ketenkete sa akokɔ clitoris and did demutim majority of ntafo sirimufo majority of them about 98% of ntafo madwenin ketenkete sa akokɔ clitoris and did madwenin munti mo jimi a ye kan asem bia na mo di so yo mo nwene ansala mato aba jiminti Bolove no so. Kevin Taylor say, Motis will be sorry no akaseti ya haji ya munkukuno. Ya tiabre. Me wa Frankfurt na me kasa etia ekufuado. Kaseti ya ekufuado. Omoshe ya babet ya election. Still na freedom fighters na declare wo sans enfama ayu John Mahama. Na nkofo dio no mpese wo mchiri. Da bi say de senka duru Mahama so ene yesi yagimi ana. Kwasi ayete ya na John Dramani Mahama ebe twe akonwan fa ne boyo wa ma ya ni daso bia yete ya John Mahama 2012 to 2016 papa we ba be twe akonwan fa ne bo yo ono kwa ye mfa ne so ye 2012 mpo 2008 ye to aba a obeye vice president okutamu sa to 2016 or your president because your vice president or your president hwe amane nipa fa mu nya afi na mbebo akire mu na se wo ma ba akufo ado achi metuwe maye madwen se NDC NPP men join mo da because ye di mochi ne ye nyina ya fa sa jimi party colors no e kata ye ho a ye ntumi nko ye nim as a country kura metimi ye to aba edin me say mesisi ye to aba okroma eden so we hu say political party be colors edredre nipa ho no ma san like to aba uhu bi da. And I wonder why, and I don't understand the reason why onipa dasani se oti Germany, onipa dasani se oti American continent abrochi kura wono wonim say ye to aba ye mfa political party colors enante we all campaign we no crucially ye nya to aba wie pe one political party color say edredre nipa ho America ato na ba wie. Come and tell me a hefa and opposition be our necessary so America. What shall Montale no nem krum na oye campaign that's to Trump. Si say ababijina America first. Opposition when you one na me no ku ne ye den ya to abana wie ye declare say we winner finish. Pine ben as say America be fa so akonanim. That is the agenda now. Unipa da seni say wakotena America minim how many years ya Kevin Taylor kwasi ampanyini dwedwentwe jimi na waye se bofuro to egu awie ensuo mu na otwe no wahye chefo se bofuro to ayedi anu ensuo mu no
minim how many years a wadi wa America wokwase animu wontumi mfa nyansa ne bi mankwase nkramofo nkwase ampafo na wo ma dwen ketenkete sa akokɔ clitoris na wo mudidi wachi enu nti ye sumbegu page so na ye hwese ne obeka bia se de wo hwe nkramofo a wo wo Ghana afen mo nya nipa a otumi kama sema mo because mo ade ya pempam no apempam moto moto enie munim di ene kyerenkase ne tuo safe kyerenkase die huo ne mo di na mutunu mo soso anopa mo nesa akokɔ pe mo nesa dabo mo ne pe se dabo ne munim ano no monum ene mutunum mo timi agu o manum tika vintela ekeka asem wi utumi se mfa asomdwe ma yete ya no mo akaseti na nakufu ado ye videos me particular ma me mfa me ho nya mfa to me video bia me gina ho ka akufu ado unya kwase a wunsi cathedral to me employ Ghana for cathedral doesn't do anything and net masandi ayam fanto if you go to Israel right now Israel for me ya and ne ya me no ka say ya pa leader foforo a oye army general a wa ba Israel sesia ye de ahyenensa ama na gina so akantem mo amahwe news ne kohwe BBC kona kohwe CNN monkona monkɔhwɛ Al Jazeera monkɔhwɛ Voice of America wo gina ho kantam say once ayeyi ni say nipa foforo se ɔma mefa Israel akonfo no enko no eye na sɛde se ɔbɛ finish Hamas wakantam kantam se ehefa na akwa we ebɔ mpaye se na tamfo eba no so wɔde mpaibo etwitaje omo wo nipa da se ni ikosi asɔre dan wɔ Ghana ama Israel na ono no ede Iron Dome a air defense system or implement air defense system a ye friend Iron Dome oto akode a ye missiles efiri he fa ba air defense system no will be able to crash them down na wo ko bosa Israel nyankopon ni din ewo Israel ewo Ghana say woto won amane bi ba so a ye kosi aso dan ma se time by time monko na monko bompaye but enka won crofo nko gu school dem emo monko sua kwan on befa so de ye lithium na ye nya ne Ghana no etumi aye ode sen akode na se kene bibi ba ye so yetumi defend ye ho mo lithium mo manganese mo de ben hwan na e bia pie Ukraine no onipa dasenia discover bi wo Ghana ye de ye nim ne ye de ye nim ne ye de ye etsetete na de na kire say ye se kan tete na begimre. Who can tell me say in the olden days no na ye free bibi begimre there was nothing like begimre. Let me tell you something. In the olden days sanye na tie no a ye kuta oil tie oil no bi na kata ewo oil pe kona kohwe kata kuro no pacho me nua ma hwe me free kata mo ha mo te se me chia mu nyina Foku Andrews uko kata oil pe na kata wo no I'm telling you say watumi ayisu no oil no ni kuro mo not one single poor man. There is no poverty in Qatar. Hey, do you believe it or not? No poor man in Qatar. Oh, you know, be discover Ghana no. Ma won crofom fenya sam build bibi. Monkey come home. So I have already spoken against the building of cathedral. And mind you, Ghana doesn't belong to only NPP. It belongs to all of us. And some of us has decided not to join these two political parties. So how dare you come and sit on social media? The building of Hajj Village. We a social media. We say one pension ye besi Hajj Village no so ye be kun na obi bi obey na dey say free necro or be solidaria building of Hajj Village no we will burn you down. Hey? Na ye nuanom nkramofo mu gugu Ghana ho wiase yale ekoba ye nyina ehihye nkramofo ho wiase yale ekoba ya kese ye bodin a wotin kase we de eden yale nie wo de kobrofo a ye ka enka yale a ni din kura susan ketenkete obekone obete yesi etwo hwan ase na ehye fuseni ase kwana kohwe hajia salamatu ubeko
Ono kwane fibroid kakaka eche sofa. Enkramofo baabi a moagye atum se mo pese motena. Efinti nanso menim hwe wo Saudi Arabia. Saa mo jimi fi na motiti mo Ghana no. Eni Saudi Arabia ho. Menim ne enti ankramofo a mo Ghana ne Africa nkwade. Ye ba baabi a mote a efi mu fi efi. Oyonko kutu se wo huru ni twem a ni twem efi kakaka asi ya wai nantwie yam. Asi ya wai nantwie yam agufom. Wo dwonso papa te se ne ye bie breedam na do wo twa pan tontom na tiagu no ukunu kwase ampanyine no so na wemua awemoma ade atia obe ne baba sore na ne ho ayehyehyehye wo hye me de hyehye so da ma ne hyeka me de beto draw ma fo hye abukari na ada na hye abukari wo gina ho ne ne hye wo kene me ba no ne wada ne da ne hye de ane da ne wo ya be ba na ai abukari wo kofa mo hye no hai wayo abukari wa chacho wa wodi ntontom de wa yi me ba de wa yi wa wintantam de abukari wa kwasia to mujimi nti ana ntontom ewe mo no because utru mu hyehye sama yanka dwom mu sisiga na wo jimi nti mu nsuye nyansa oyonko abetre internet so nti na ona ada na yi na okasa mamo nye na kamenim se Ghana fo nkramofo mu bi mu ya muasa enya na me hu bi da kamonia we twoti se Ghana fo nkramofo ya America o ma se mi bi no wo jimi papa ye ka jimi a mu jimi dompe se excavator mu jimi mu dududu se excavator kwasi ampafo enne mirima adia aba u ba Germany nipa ko hospital free uko onyaye gbemi Muslim awo Ghana msi onyaye gbemi ko Saudi Arabia ko Saudi sesia na koteto from kum Saudi health officials will carry you, they will take care of you till you become healed again, till you become strong, till you become whole again. You will pay no dime. Hello. Kremonia Ghana. Tiasama make a chrono. Sanya mumubi majimi jimi na maduna ya temem no. Uko trashi wa Saudi Arabia, utrashi ewa Qatar, utrashi ewa Dubai, utrashi Lebanon, utrashi Libya, utrashi Kuwait, utrashi kremofo Arab Gulf war baby ya. Ye befa wa kushu freely untia a dime. Hey. Sign am hospital tie ewa Ghana. Mayare shwem etisenyi. Ufiti di umu mabo from ushwa doso ebo ase nentwie bema no ne shwa. Allahu akubadu ben na monka ne Ghana. Losnell or say massa you dey lie. Na monko na accounts mu sisi akohe na badwi se nipa na badwi se mu fi. Kasi ano monko na monko na yi na badwi se mu fi so firi yin o. Aya sa no mala mfo ba ko ne ba no ya jimi ni say temem. Utisa nantwieti kwasia say you dey lie ene mo ne ubefa kumasi baabia ubefa nkan baabia takrade baabia even sahwi de bi so ubedru na kamoni ejina ho wo matale tententen na omokote sensensemu ukote bancheren sa wowo ukote soholi na sisem no nam ho me ya de onya shika kakra mpacha ye bebu ahia ne de wone shika wate chasha mejina hai me ni nyina wadane me ho fe me kwada kota de dokota hye atana hye masi ayi tawia na asi wani so sa atasi mani so kwasie to chama kwada kota de dokota hye atana wa hye mani so mesi tawia na asi wani so tawia mujimi mwatoliwa Wa obusia ene Ohene David ana busuafo motene nka no ne nsɛm a odi egu hɔ yi ɛdeɛn ana wo ka fa ho comment section hɔ nom ne kyerɛ wadwen ɛfa ne nsɛm no ho hanom ɛyɛ skeleton man TV me see a top for mo ye de bebro nti so we your first time mo ɛne ɛbɔmɔden a subscribe me notification eso
kreke oh no send a video bia ye de betumu no won so abekan no nya bia hwe me dasi bebre